Laughing Leos Biano! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat ag dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas. Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Alang arudan, intay basaanan, ti surat ti may sa pagayam, naglingay di tinagan nga eman iti Alcobar, Saudi Arabia. Kastoy man ti surat ni pagayam eman. Kan ka Mang Bianong, kapya kan karadkad ti dawat ko para kada kayo amin na dramatista, kan mangbukbukal iti Lady Ella Productions. May sakmet kadagiti adek iti programam. Ta kurang ti aldaw ko itan no jak mangag ti drama yaw iti may sangal daw. Nakapagsurat akmet kayat kuman nga idawatan iti solusyon ti problema nga inak idatag dita makaay-ayo a programam. Kastoy man nga irugay ti amin Mang Bianaw. Lakay, nakasaganan ti luggage mo. I-check mo tulangan tama nga no dati nalipatak inkarga. Sige bakit? Agsingsing put kayo kumapanawa, kwan? Awan ti parikot kanyak, lakay. Sikakit di Amang ano di ka makatupal ijay Saudi kat malipatam nga adda kami a pamilyam dito amang namnama ka nagururay kan ka. Anya kat dayta saanin ang makatupal ngay. Komporme lang ay bagbagamot ko na Asus, di ka agkatawa Tanagado ti sumakabilang bahay nagab-abroad. Nakakita dalang iti dolyar kat goodbye pamilyada mutan. Nagalas ti kastang aramid ti tao. Di ka kadiagtanag, ta sa anak akasta bakit? Agawid aklangan, numariknak asabalin ti turungan ti kaadda ki abroad. Kayat kun ti agrigrigat nga agkarkaramot iti daga, basta saan ang madadahil ti binukil ta a pamilya. Agyaman unay kasta ti kapanunutam eman. Wan mahit. Di kagpadpadiga bayat ti kaawan ko bakit? He, agtal na ka man. Anyang agpadpadiga akun kunam dita? Siyempre, kalaslas bangam pa lang bakit? Ado pa iti tumalyaw kang kaata sigurado ang mapagbidutan da ka pa'y labalasang ta adda ako ni Jadayaw. Ay na, saan alalaki ti sapsapulag eman? Pagawidan ka laangan no lalaki mo't lagayam ti inak sapsapulan dita. Mga nuumadayo ka, kat malipatan na kami matinanaganakan ka, eman. Ala din nanang, adda ayamat anak ang makalipat itinaganakan kwa na. Malaksid ka dagiti agbagtate ken na amnesia Kaya't kulagmut ati makasigurado anak ko. Di balid ang malipatan ti katugangam, basta saan na kami aliplipatan adadakkel mau. Irugiyo manenday ta ako nanang. Maditi kasta.
Into no agrikar kayo man iti katugangak. Jak atrasan day jabak bakatan. Katugangam laeng mat. Jak kadaraan day jay. Uston nanang, kababayin ken ni Connie. Inana, di sarsaritaan niyaw. Ay katagpay sumat. Imbag kumaano jak amo ang lalaki ro idi ka ubingan na. Imbag nga raw ta pinakpakawan lata ni abalayan masong idi rinugitan na tituktok na. Nanang, huston. Madinti sasawin niyo. Agpay sumat. Huston ko nakmat nanang. Diyak kayat nga agsakit tinakam di asawak iti iyadayok, gapo kadagiti ibagbagayaw. Ay, yung gayam, ayan ni tatangay. Umay day jay no madamdama. Umay nakamot parubuatin Nasayat nanang. Agsasango tayo man amin amang rabi iita, sakbay nga agbiyahe Konay, ibagam iji asawam, tagpawit adagos no makaswildown, takaasi ka mga awer kadagiti anak yaw. Alla ni nanang, saan pa yan nakapampanaw ni Eman ngem sweldo adagos ti bagbagana? Ay katanya nga rod ngay, mga noy jay kabu kabakatugangam ti pangipawitan na iti swildo na, ay saan mabalin Husto daytan nanang. Madin ti agaon iti ngiwat yo. Agpay sumot nga main, akambo kapday di apiling. Anya jay kuram Doria? Nanang. Nagbastos kamutan. Ibagbagam kit din akabo kabat. Katalagamot nga min akabukab ka. Saan ka day nagdakal tinalam akwartay di nagkasardako ni kan Eman? Nanang. Kabukab ka nga inakan katugangan. Awan ti kinabkabukab ko akwarta dagiti ubeng idi nagkasarda. Ada! Kabukab ka nga raw. Husto kumamutan day taapang nga asiyo. Talagamot namin akabukab day tabakbakatan. Agropro pa kwarta. Anay ko. Nanang. Labos ka na. Anay ko. Nanang huston. Ibatan yun ni nanang. Lagupan naman na. Pinagsakay. Aluguban. Tawan babain nyo kan ni Pileng. Agrobrobat ni Eman nga umadayong nagapakayukit din kan ni Pileng. Sa nabalay, talinugubat ti awanan bain abakal. Ay na, konsumisyon kayong agpadpada. Nagmayat kayo pag tinimugay. Saan man na siyak ti sermonam? Eng kasermonan di agin lalay nga abalayan mo. Awan mo't lang arod ti baon na kanyak. Maglablabos kayo na dwa. Awan malaknakam nyo abakbakitan. Balasin nyo kit din tiyada yo jay manugang ta. Di kalagbaing Doria. Anay ko, nagsakay ti bimtak abibig ka. Kung kulang nagkulang may na makigabuka ni Doria kahit amang dakdakal ngam sika. Ay, nagalasan ti aramid mo nga asawa, tasyak pa'y ti iruruman mau. Anyang iruruman? Sikat ibang iruruman, di tamis mo abagay. Nagpadaan nyo jay abalayan taga apera. Ay, sana mabalin kanyak day tao. Balsag ti awanan bain nga balayan ta. Samardan ka man, Pilaing. Makaumakad. Apay nga minadinak isakit kat asawa nak. Asos! Sanang akong sintidor. Oray man asawa ka, danga. Mundaw. Amok matugalim. Isu adi nagtungarod mauray. Amang isakit kan ka. Agyaman ka, taday tala bibig mo, tibinitak ni Doria. Sana day taulaw. Kasjay dananang kanti katugangak a babae mang biyanong. Awan pa'y tinasaya at apanagsango da, ta
kasla dala asaw kan pusa. Agpadadaan na laeng nga umapa kan sumaaw. No saan da makapagtepal ket agkinabil da. Naimbag nga raw ta sana konsentidor da tatang ken ti katugang alalakay ta nasaya at timpuyog da. Saan akas kadagiti dua a babakait. Nakadanonak nga raw dito'y Sauday mang biyanaw. 5 bulan na ni Eman ijay Sauday, saan aya? Wan nanang. 5 bulan nan ijay Sauday. Ngam di pa'y pulos nagipurwak mo't iti uray kusing lakuma. Nagbaybayad kami pa'y kadagiti utang mi nanang. Isong awan ti dakilagatad amay igamak. Ahaw, ti ko namkit day. Ik-ikan na pa ijay gamrawd akatugangam a babae. Anya agamrud mo't kay bagbagayo nanang. Talaga mat? Gamrawd day dya babae. Iso siguro ti pangpangtudan na itinadto makwarta na. Iso abasit ti maipapaimakan ka. Awan tu pa'y tirapnapan kada katugangak nanang. Tasyak ti pangipawpawitan ni Eman. Katsyak mo ti mang baybayad kadagiti na utang mi idinagabroad. Amok pay? Imay kayo kadilang dito'y balay tapno sasawin nyo lang dya katugangak. Ha! Ikak iti pagnakman da dya katugangam no siyak ti makaungat. Sana mabalay na sulwan na ti sweldo ni Eman. Gapotanak nandiyan nag-abroad sulwan na matan. Ay, sana mabalay na. Sikat ti agre-gre gat ang mga awer kadagiti anak yaw. Awan nga rod ti alalaan na katugangak nanang. Makaawat kayo kumamot ah. Hoy, Durya! Anyat inaramid mo dita balay da Eman. Siguro, napan ka di mawat iti kwarta nga ipawpaw it ni Eman anya. Sasawamat. Katno si kati agdadawat. Iso abasay ti may igaman dyan ako a kwarta. Awan lat dinaw dawat ko anya. Awan gayam. Apay nga amom abas ti may igaman dyan anak mau. Siguro, pilpilito mga ikan na ka iti kwarta anya. Awan ti maitid na ka. Iso anapudot mo di ulam. Awan karbengam iti kwarta apagrigrigatan dyan ako iti abroad. Bibisen, kaya't ko lang asiguraduan asaan ang magrabyado di anak ko, ta iso ti agaw awer iti pinutot di anak mo. Ay, katurumbang lang nga agaw awir ta isukit nga rutiin Iso adi ka mapan agdaw-dawat iti kwarta pagrigrigatan di anak ko Awan apunos ti karbengam iti kwarta ni Eman nga anak ko. Imbag kumamot no jak amo alalakiro ka iday. Amangan no, kumidagday ta, kinalalakirom. Kat lalaki pa iti pangtudam iti kwarta pagrigrigatan di anak ko. Ngayon ka daw dawatan kinikunay. Na, aglablabos ka na. Sige. Madasam, agamatan ti buok ka. Taday tabato ti pidutag, nga ibarsak ko kan ka. Ha? Mangibabay na talagang dananang kananang mo, Eman. Nakarkaro da pa yung aso kan pusa no agkita da. Ala, tapno awan ti agin napal kadakwada. Ingkanto ikan iday ti kwartada. Agpada ti ited mo kadakwada tapno awan ti agimon wenno umapal. Ay, mababainak kan Eman. Awan ti rumbeng a pagbainam, ta nagpadaan mo't dagiti innata. Awan na pulos ti paati o kadakwada. Nagrigat nga ruti sasaadak. Diya ka mo, no kasano abalensek ita. Agan anos kan, bakit? Tanong makaornong ta. Umadayo tayon tulangan di ta lugar tayo. Ha? Ang mga no nakarkaro agulo ti mapasamak. No umadayo tayo dito Awan mo't ngamin na pulos ti makainakam kadakwada. Agpada da ahusto tunggal agsauda. Nalabas dan ngagpadpada. Eman. Basta ikam to idan ay ti kwartada. Tapno awan ti makunkunada. O sige, sikat ti makam mo. Ayan ni Nanang Tatang. Nago daw.
Apay aya. Da kayon tulang arudon ti mangted dito kwartana. Impaw it ni Eman day tatang. Anya? At impawit ni Ema na para ije inam? Wana. Ayat na lang asandan nga agrikrikyar kini katugangak. Ay nakababain pa yun ka ni Eman. Kas jay tumot namin jay inam. Wan nga ro tatang. Awan pa atiw kadakwada kini katugangak a babae. Ay da. Ay, nagsayatan na pinawitan na gayam ni Eman iti kwartak. Wag, iso apang naasem. Tadi ka kuman makiap-apak ni abalayan pilay. Ha, iso mo ti umon una mga apa kanya. Kinagpada kayo mo't amang yun unay ti apa. Awan pa atiw kada kayaw. Ay na, jakla kaya ti mairuruman. Ay na, siguradaw abinulanan apawitan nak ni Eman. Hey, asa ka pa? Ha, Saan ka amang namnamay ti binulan? Ta saan nakamot na obligasyon na pawitan di manugang ta? Kapal moks kakit di Doria! Apay ngay nagbasti ti inted ni Eman kanya kitabulan. Siguro, inikan namit day di Adoria. Apay ayan, agreklamo ka. Kat si kalangaro din tinik kanyanak ka. Ay saus, dakdakkel kumapay ati maitid na kanyak no saan nangikikan ni Doria. Amwag manupod no ti atap kaw. Saan na mabalin kanyak ti kastawi? Anya ti kayat mao. Pawitan na ka iti oray basayt. When no, di na kan papawitan. Di kakidagyaman no mapurwakan na kang oray basayt. Para manumadlangan nga iti sweldo ni Emma ni Jesauday. Di mo mat-iroroman di anak taa ang mga buso iti bagina iti trabaho. Tapno adalaan ti ipawit na kan ka. Nakaawag kayo matnanang? Wan takayat ko amaamuan no apay abumasit mutin abumasit ti ipawpawit mo kaniyat. Pasensya kayo nanang. Adda ngamin ti urnungan mi ni kuni. Adda yur ornongan niya, wanaw. Itid mo kin ni Doria abroha. Di kay kumamot agsao iti kastaan, nanang. Talaga mo't abroha day di Doria. Pawpaw itam samot ngamin day di abroha. Nanang, anusan nyo kuman no anya ti maipawit ko ta para manumot lati swildok dituing ngay. Jak amukan ka. Bye. Ay, anyan ti inak. Sipod pa idi punganay akong sumisyon ko idan iti katugangak a babae. Anya nga tayo ti kasayaatan nga ramida tapno agtunos dang. Uray anya ter aramida kadananang kan katugangak a babae. Awan lata ti pagnaan na mangbianaw. Aging gajakon pinapawitan ti katugang a babae. Taada ti daga hulhulugan may agasawa. Kate. may kadwa da ito yan abulan nga awan ti impaw-pawit ni Eman para kanyak Saan nakamot na obligasyon di manugang tatap no pawitan na ka? Ay, laglagi pa na siyak tinangipas nga iji asawa na. Awan ko maniko ni nga asawa na no awanak nga inana. Ay, sus! Rason mo lang day tadi na kan pinapawitan ni Iman. Ay, sana babalin day oy. Siguro, nepeling laang ti paw-pawitan na. Anya nga runay? Inanamot day jay. Isaw, tinangipas ngay kan kwa na. Isungawan nga rin ti dagas na no pawitan na. Ay, sana mabalin day oy. Ay, Doria, agtal na ka man. Kakalkal yun sa mo day tarupam tanapuskol una yan. Agraraman tayo ti pawid di manugang ta. Na, Puskol ropa ka, Doria!
Pasensya kayo nanang adda nga min baybayadan mi. Iso nga awan ti maitid ni Eman kada kayo ita. Apay ngay akasta. Renogyan nyo tinangtad, kalpasan na, isardeng nyo matlaang. Di kaila ko mga rudan nang nangtad idi Maawatan nyo kumamot ananang. Adda paggastusan mi. Ay na, kasano amaawatan kayo, kat saan kayo amaaw-awatan? Siguro, nepeleng ti pawpawitan na nga aging gaita. Inanamot dayjay nanang. Kat inanak mo't kunay. Awan ka nga asawa na, no awanak nga inam. Nanang. Aha, ti kunamkit day, kinasarita ni piling ni Eman, adinak ik-ikan iti kwarta. Ay na, awan ti amok iti dayta nanang. Husto kumamot ten, pangaasi nyo. Nagpawit iti package ni Iman. Dayta ti para kadata. Ha? Day-day talaang ti para kadata? Chocolate kan sabaw kan lotion laang? De man lanang tadmutan iti sapataws, badaw kas kada delata. Katyamanin taan no anya ti maitid na. Anya ka matinderya? Reklamador ka launay. Ay, sana mabalin kanyak ti kastoy. Siguro, indolin ni piling dagiti para kumakadata. Iso aday-day talang tinyawat daken ka. Ay na, agsao ka manin ako nakdorya. Sana mabalin kanyak ti kastoy. Ha! Aglablabosan day di apilaing. Iso lang nga rodan ti mapawpawitan iti kwarta. Alaan na pa'y amin mo't a package a para kadata. Ay, Dorya, papanamon ngay. Rautat day di apilaing. Ay, Dorya, agsubli ka di daw. Dorya! Hoy, pilaing! Erwar mo dagiti package a para kada kamay. Anya package asasawag. Amok Inalam amin dagiti para kada kamay. Iso sabon, chocolate kan lotion lang tinakadanon kada kamay. Kasta. Agraraman kamot apawitan na iti adaw jay anak kaw. Naisabsabit kang agraraman. Ayop ka! Ay, Dorya, agawid ka. Andiyak agawid! Aging gati na ito dagiti para ka na to! Ay, Mala, yawid mo na ita asawam, ngagbala. Ay, saan nagbala? Gusto na itan! Di ka lang ba matakbakitan? Kanain kayo ng talyagapapa! Ikakman iti pagnakman day ta akabukab! Bukatot bakbakatan! Sika ati bukataw, agraraman ka pa. Ayop ka! Sikat agraraman na bukatot! Sige, makamo kayo dito nagpinatay. Makauma kayo. Ay, abalayan mo daw. Irwan mo titabas kanwasay titabalayaw. Ha? Itad mo titabas kan ni Pilain, taitad mo kan ni Dorya Jawasay. Anya? Sige, mabitlaan ti irwar kong arog ti tabas kanwasay. Tabuyaan ta manidang agtinabas kalapinasay. Aywan na balayan! Marmarwa man da kito, nalabos yan! Ikarkaro da din numanawa yan! Watang may pawi pileng. Upam to'y tabas. Mundang. Dahil matwasay, ti parakan ka, Dorya. Sige! Rambo nga runay! Sa kami ti audience! Agpalakpak kami pa ya! Palakpakan! Palakpak ka ba nga? Sige na! Ang pinasay ka nagtinabas kayo na bakbakatan! Danga kayo kiting ang padpada. Sigon iti istorya ti amak, saan anak kaunay agpadpada dananang kenay katugangak a babae iti daydiagundaway mangbianaw. Ita, saan dan agkinkinabel talikliklikan dan iti tunggal maysa. Ngam saan damat ngagsarsardan
mangsasaaw iti tunggal maysa. Adaw ti saaw ti katugangak no sana may kan, wenno baset ti maited ken kuana. Idinto ta kasla manot sutil may ti inak mangipalastog no adda ti maited ken kuana. Isu nga umapal met ti katugangak a babae. Anya nga ta ti kasayaatan na maaramid kadananang kan ti katugangak a babae tapno agkapya kan agkinawatan dan. Ta siyak nga adday ti adayaw ti adda am apektaran kadakwada. No mabalin la kumaakanayon nga ikak idang agpadpada, ngam kaskas di mait nga adalat ta ti masauda. Iwanwan na kumamang biyanaw, to'y maguguran a kalaping mo, eman iti Alcobar, Saudi Arabia. Iti relasyon, iti pamilya, ket awan kumati lugar te kinagubsang. Ti katugangam ket napatag apasat iti biag ti asawam eman barok. No maminsan, narigata pakilanginan ti pamilya ni bakit mo. Adaw ti maadaan iti parikot iti katugangan, gapumutlaang iti nagduduma a panirigan ken kababalain. Ngem masapol nga aklunem pasat damutan iti biag mo ken pasat mutan iti pamilyam. Angem apaunayan ayat kasladala ubeng iti inam. Sipod-sipod pa'y addan ti saan pagkinaawatan gapulaang iti apal. Naapal dayta katugangam eman sapay awan ti paatiw kadakwada iti inam. Angem no pa'y kasta ti sitwasyon agsingsingput kalatta barok. Saan mo seryoswan? Ti saan da pagkinkinawatan. Isupay paka-stressam dita. Ipokos mo kit day, titrabahom dita abroad. Ta adamat ni bakit mo. Kastamot ng ti amam. Kan ti katugangam alalakay, mangsipot kadakwada. Wenno manganawa kadakwada no bilang laeng. No adaman ti naaramid ti katugangam, mabalay na makapapungtot, isumamlatan ti sitwasyon, imbes nga ipaayam iti panawan, ken enerhiyam iti panagpanunot iti dakes. Saan masapol pagbalin ni personal ti maararamid? Mabalay na nasaya at ti intensyon, ngam bidot laeng ti wagas na. Mabalin mo't nga awan laengan ti ikam kadakwada, wenno saan kadagiti ammayo laengan ti pangitudan yo, no adaman dagiti mabalin yo nga ipaay kadakwada. Alright! Kasta pa'y papagayam, aging gangay ti sumaranumanay ngayon tayo panagdatanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos te agnina kada kayo. Amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!